Mikice, će svi iz Bosuta ovdje? Jesu. Svi su meštani sela Bosut. Gdje je Bosut? Bosut počinje ovdje, kod je kuća i doma je dugačak, ali mali. Na 7 km, ja mislim da ima glavna ulica. Ima svega 950 stanovnika, tako izdužen. I ovo je Bosut? A to je reka Bosut. To je reka Bosut, a ovo je selo Bosut. Selo Bosut je dobilo ime naravno po reci, jer je reka starija. Sad pitanje kako reka dobila, tu postoje naučna lingvistička objašnjenja, a postoje legenda. Legende su zanimljivije uvijek. Navodno je reka Bosut dobila ime, dali su je Turci tako što su gazili na konjima ušće Bosuta u Savu, koji leti, to ušće leti ume da presuši. Pa su Turci govorili da je to prazna voda, nema vode, a na turskom prazna voda se kaže Bos-su. Pa je navodno tako i reka dobila ime. Selo je nastalo na ušću Bosuta u Savu, tako što su izbeglice, pre svega iz Mačve, a nešto malo manje iz Semberije, oko 1706. godine prema školskom letopisu počeli da naseljavaju ušće Bosuta u Savu. To naseljavanje je bilo stihijsko. Prvo je Bosut imao 14 kuća, pa je imao posle 40 kuća. Tek je u 19. veku znatno porastao broj stanovnika. Prvi period razvoja Bosuta je od 1706. do 1745. kada je ušao u sastav Petrovaradinskog graničarskog puka. Posle toga je masovno doseljavanje, pre svega Mačvana, zatim iz Kolubarskog kraja, iz Podrinja, znači to sve pre 250 godina, i kaže manje deo iz Semberije. Selo je iz početka bilo na močvarnom terenu, nije imalo nijednu javnu građevinu osim austrougarske pogranične karaule zgrade, a tek kasnije, nekih 100 godina posle prvih doseljavanja, u centru sela, to je mesto gde se danas nalazi osnovna škola, sagrađen je pravoslavni hram 1802. godine, potom škola 1808. Druge javne građevine, znači zgrada opštine, zatvor, gostionica, sve ono što treba. Javna štala gde su držana stoka za priplod, beležnikov stan i između dva rata je podignuta zdravstvena ambulanta sa javnim kupatilom, koje su Bosućani zvali banja. Međutim, pošto je Bosut dosta postradao u Drugom svjetskom ratu, centar sela je izmešten nekih 500-600 metara od mesta gdje je nekad bio i praktično Bosut nema, kako kažu, sred selo. Nema centar jasno definisan gdje su sve javne građevine. Gdje su javne građevine razvučene duž glavne ulice. Nekad se ta ulica zvala Glavna, a kasnije se u znak sećanja na žrtve iz Drugog svjetskog rata nazvana je ulica 10. marta. O svemu ono što pričamo mnogo opširnije se drži ovdje u knjizi koju ste napisali. Knjiga je izašla iz štampe prošle godine, aprila prošle godine. Radio sam na njoj 10 godina na prikupljanju građe, na obradi građe, arhivske, na prikupljanju fotografije, usmenih svjedočenja i tako dalje. I pisao, zapravo prvobitna ideja nije bila pisanje monografije, već pisanje pojedinih poglavlja te buduće monografije koje sam tad zamišljao kao samostalne tekstove. Prvo sam napisao tekst o čuvenom hajduku Đorđe Ćurčiji, koji je rodom iz Bosuta i koji je podigao Jadar i Rađevinu na ustanak. Kasnije o nekim legendama iz prvog srpskog ustanka, pošto je Bosut, to se zaboravio da kažem, Bosut je dugi niz godina, praktično 2 veka postojanja, on je bio stešnjen između reke Bosuta i reke Save. Nije postojao most ni na Bosutu ni na Savi. Tek je 1932. godine podignuta ustava brana na Bosutu, u sklopu koje je i most za teretni saobraćaj. Iste godine je podignuti most Kraljice Marije kod Sremske Rače, koji dan danas služi isto kao i ovaj naš most. I tad je Bosut praktično povezan sa ostatkom Srema. Pre toga je bilo jako teško doći do Mitrovice, koja je bila sedište Kotara. Bosut je bio opština, a Mitrovica je bila sedište Kotara. Ljudi su najčešće i najjeftinije i najefikasnije putovali parobrodom. Parobrod Bosanska Rača Šabac, gde se obraćao jednom dnevno,
ujutro je kupio putnike, odvozio put Sremske Mitrovice, Šapca, a uveče se vraćao sa tim istim putnicima. To putovanje je bila avantura. Na Bosutu je postojala skela, kažem, sve do 1932. godine. Na reci Zavi također. I Bosut je osnovan pre nekih 300 godina praktično na močvarnom terenu, u šumi i u močvari. I bilo je tako sve do regulisanja vodotokova Save, reke Save i reke Bosut. Selo Bosut i Bosutske Atare je plavila najčešće reka Bosut. Zašto? Zato što je Sava, kada bi nabujala, višak vode, kada nije postojala ustava, odnosno šlajz, izlivala se u Atare. Zbog toga što reka Bosut nije obezbeđena sistemom nasipa kao što je reka Sava. Tada su se desile odmah 1924. i kasnije 1932. velike poplave. Zato je bilo neophodno napraviti branu ili ustavu ili kapije, kako mi kažemo ovdje u Bosutu, da bi te kapije po potrebi bile podizane ili spuštane i propuštale vodu iz Bosuta u Savu ili iz Save u Bosut. Sad nije bilo ni to dovoljno, jer nekad je bio, što se podrazumeva, veoma visok vodostaj i Save i Bosuta. I zbog toga je napravljena prva crpna pumpa. Ona je podignuta 1932. godine, isto kad i most i brana, srušena je u Drugom svjetskom ratu, pa je posle rata 1963. godine podignuta druga crpna pumpa, koja je u to vrijeme bila jedna od najvećih crpnih pumpi u Europi. Kada se ti agregati upale, oni su 1970. godine vukli 30 litara vode u sekundi. I na taj način veštački ispumpavali vodu iz Bosuta u Savu i štitili priobalje Bosuta, reke Bosuta. Ovako močvarno područje, guste šume, idealno mjesto bilo za hajdučiju. U rejonu Bosuta je oduvek bilo pogodno tle za hajdučiju, za skrivanje hajduka koji su prolazili iz Srbije, odnosno Turske, i iz Bosne, koja je također bila ta Turska, u Austriju. Osim toga, bilo je pogodno tle i za krijumčarenje. Zato su naročito služile seoske vodenice na reci Savi, takozvane savulje. Uloga graničarskih kordona je bila upravo da spreči i krijumčarenje i unošenje kuge i nekontrolisano odlivanje stanovništva ili priliv stanovništva. Bilo je dosta hajduka, ostalo je zabeleženo u Priječkom ratnom arhivu nekoliko hajduka na glasu koji su imali svoje atake ovdje u Bosutu, živjeli su u 18. veku, ali najčuveniji hajduk iz Bosuta nije hajdukovao u Bosutu, već u Krupnju. To je Đorđe Obradović Ćurčija. Đorđe Ćurčija je veoma mlad prešao u Krupanj da uči ćurčijski zanat, ali se predomislio pa je napustio zanat i počeo da se bavi hajdučijom. Okupio oko sebe brojnu družinu koju su nazivali Ćurtinovci, a kada je počeo prvi srpski ustanak 1804. godine, onda naravno hajduci su bili potrebni mladoj državi, pa je Đorđe Ćurčija zajedno sa hajduk Veljkom Petrovićem, sa Stanojem Glavašem i ostalom i sa samim Karađorđem, koji je također bio hajduk, praktično podigao Srbiju na ustanak, na noge. Ćurčija je bio zadužen za Jadar i Rađevinu, okolinu Krupnja, i on je veoma brzo proterao Turke preko Drine odatle, međutim, njegova preka narav mu nije dopuštala da se smiri. Veoma brzo se zamerio Jakovu Nenadoviću, njegovom sinovci proti Mateji Nenadoviću, kasnije Stojanu Čupiću i samom Karađorđu, pa je tako Đorđe Ćurčija ubijen već u prvoj godini ustanka. Selu Bosutu je najbliže selo Ravnje, koje je udaljeno nekih 3-4 km odavde vazdušnom linijom, i u boju na Ravnju, koji je praktično bio prekretnica u prvom srpskom ustanku, borio se hrabro Stojan Čupić. Kada se bitka lomila, Stojan Čupić je poslao svoje momke u Mitrovicu po džebanu, po Fišekes Bartu, jer nije imao više. To Turci naravno nisu znali, pa su ustanici izbacivali tek po koju pušku, kako kaže jedan letopisac, ali je Stojan Čupić, pre kakav je bio, hodao duž Savskog bajra i očekivao stalno da dođu iz Mitrovice momci sa barutom. I tu ga je vidio jedan austrijski kapetan koji je bio u obilasku graničarskog kordona. Duž reke Save sa ove sremske strane su bile na svakih 15 do 30 minuta hoda ili na puškomet. Bile su
bili su izgrađeni čardaci. Austrijski oficir je obilazio te čardake i spazio Stojana Čupića i pitao ga je hoće li se održati u boju sa Turcima. Čupić je rekao da se ne plaši Turaka, još da ih je toliko, ali da mu ponestaje džabane. Rekao je to zato što se nije imao je dobru saradnju sa austrijskim oficirima, poznavao je kapetana i nije se plašio izdaje. Izdaja se nažalost dogodila, austrijski kapetan je izdao Turcima koji su već spremali da beže, da dignu šator i da beže iz Ravnja. Austrijski kapetan je prešao s ove bosanske strane u Ravnje i rekao Turcima, našli su se na rečnoj matici, rekao im da im može prodati informaciju pomoću koje, kako bi modernim jezikom rekli, pomoću koje može pobediti Srbe. Zato je tražio bure dukata. Kada su Turci udarili na Ravanjski šanac i isterali Srbe, mnogo ih se podavilo, bar iz Zasavici, tada je kapetan zadovoljan sa svojim buretom otišao put Mitrovice, koja je bila središte graničarskog puka, ali kada otvorio bure, tu je bilo bure eksera. Kako je izgledalo prikupljanje građe za ovu monografiju? Prvo sam se zaputio u muzej Srema u Sremskom Mitrovicu i u arhiv Srema u Sremskom Mitrovicu, potom u arhiv Vojvodine Novi Sad, utabanim stazama, literatura, Popović, Gavrilović i ostali. Da bi na posledku otišao u Jasanuk u Sremske Karlovce, gde sam pronašao takođe veoma značajne dokumente, recimo popis graničara za oružje sposobnih mjesta Bosuta iz 1848. godine. Naime, sveštenici su bili dužni da popišu sve svoje parohijane koji su bili sposobni za nošenje oružja. Da bi u buni od 1848. godine, u kojoj su i Srbi učestvovali na strane Austrijanaca, bili stavljeni na raspolaganje. Taj spisak i još jedan spisak iz 1856. kao i spiskovi između dva rata i posle drugog svjetskog rata su dragoceni. Recimo, pronašao sam spiskove članova seljačke radne zadruge posle drugog svjetskog rata u arhivu Srema. To je praktično spisak preživelih Bosućana. Jer, to sam zaboravio da kažem, Bosut je pre rata imao 1200 stanovnika, posle rata je polovina stanovništva izginula. U Jasenovcu, Staroj Gradiški, potom od 13. SS Handžar divizije i od prve kozačke konjičke divizije. Izginulo je oko 600 meštana. Od 600 preživjelih, mnogi se nisu vratili u Bosut jer su sve kuće bile popaljene, nije postala ni jedna javna građevina, ni škola, ni crkva, ni ništa. Onda su se kolonizovali u Krtkovce, u Rumu, u Mitrovicu, u Erdejik, neka druga mesta, tako da je Bosut posle rata bio praktično pust. Pošto je postradao u drugom svjetskom ratu, posle rata, tokom 50. 60. i 70. godina, iznova je naseljen stanovništvom iz Mačve, iz Jadra, Kolubare, Podrinja, potom iz Semberije, Smajevice, iz okoline Bratunca, tako da je preko 200 porodica u 300 kuća praktično naselilo se u Bosut. U prvoj generaciji su govorili svi svojim starim narečjem, u drugoj, trećoj generaciji se to narečje izgubilo, tako da smo sad svi isti i po govoru i po običajima i po nošnji i svem ostalom. Na jednom mestu gde reka Sava pravi veliku krivinu, voda je veoma brza. Na tom mestu su građene vodenice za mlenje žita. Vodenice su bile na čamcima. Na čamcima su talpe ređane i imali su, kako rekao Evlija Čelebija, koji tuda prolazio, smiješne naprave na točak. Imali su veliko vitlo, veliki točak koji je pokretan vodenom snagom i mlelo brašno. Vodeničari su bili prilično bogati ljudi zato što su liferovali brašno i za vojne potrebe. Bili su česta meta pljačkaša, hajduka i krijumčara koji su krijumčarili rakiju i svinje iz Srbije, a u Srbiju raznu bakarnu i sitničarsku robu. Vodenice su nažalost nestale, nije sačuvana nijedna, nije konzervirana, nije stavljena pod zaštitu države, tako da danas imamo samo fotografije vodenice. Poslednja je, kažem, oko 1965.
uništavani. Hajde malo i drugima da sladimo kako je ovdje. Da, jako malo ljudi dolazi na ovu reku Bosu, te uopšte nije iskoriste taj potencijal. Da. Više dođe sa strane ljudi, recimo, koji tu kampuju i koji budu nego iz sela. Kaže da ima ljudi iz sela koji ne umeju ni da plivaju i nisu ni dolazili na reku. Da, pa dođe tu onda 30 godina, 40 godina prvi put se voze u čamcu, tako kad ide sa mnom i kad dođe, a rodio se u selu. Jeste vi vešti u čamcu? Pa nadam se da jesam, da. Kada ste vikendicu napravili ovdje? Pa 2006. godine. Svojom rukom sve? Pa 90%. Da, 90% je sa svojom rukom pravljeno i rađeno i sve što sam mogao. Mislim, uživao sam u tome, nije, ceo dan radim i onda dođem tu i mjesto da moram ja zidam ovu furunu, zidam bunar, zidam ovo, ali bez obaveza, znači danas 2 reda, dosta, mislim koliko kad mi se radi i tako da, baš se uživanje. Malo je selo, nije gužva, nije velika buka, mirno se živi u selu, a kažete da je ovdje još mirnije kod vas. Da. A selo je odavde, nema 200 metara. Nema 200 metara, da, tako nekako obraslo je, sa šumicom, izdvojeno je, dosta ptica ima. Jutra su jako lepa, čim svane 5 sati, ptice cvrkuću. Najavili za kišu? Da. Kakva je voda? Pa do pre, možda 4-5 godina sam se kupao, ali zadnjih 3-4 godine ne. Voda je dosta prljava, zamuljena, sad osjetilo bi se, recimo sad zato što je hladno pa se ne osjeti, znači da je toplo, kad dune vetar osjeti se da voda smrada. A dokle Bosu dođe? Sad, vi ste ovdje dosta na visokom? Pa dođe tu do ovog 3. stepenika. Evo tako, to je bilo najviše, znači do ovog 3. stepenika tu, to je bilo najviše. Bude gostio? Ovdje? Pa bude, sad nekako u zadnje vrijeme malo ređe, inače bilo svaki vikend, nebitno radni dan, znači posle podne, mi se to brzo časom okupimo i fešta do ponoći. A blizu reke pa mora i riba da bude? Pa uvijek je bilo. Ljudi se u selu i doselili Bosut zbog puža, ribe i gljive. Tu su opstajali najviše. Pa pomalo i šume, mogu smo mali nekad da ukradu, ali su živjeli najbolje od toga. A kako vi ribu pripremate? Pa mi u Bostu svi znamo. Šta drugo da je, ako nemamo šta da je, mi ćemo uvati ribu pa ćemo i skuvati čorbu. Kako kuvati? Pa standardno. Lukac, riba, fant i sve kako već ide po redu. A neki začina dodatni? Dodajemo i začine. Povrća? Dodajemo normalni devet, sve stavljamo šangarepa, zelen, paštonjak i tako. Znači sve prirodno, ništa veštački. I prvo dimstate? Dimstamo pa već kako, posle ide. Riba posle? Pa riba na kraju kad sve probam, kad se sve to zajedno sastavi, onda stavljamo ribu i to je to. A spomenuli ste puževe? Da kuvamo mi i puževe i gljive, sve mi kuvamo. Pa kad ćemo? Pa kad budete htjeli dođite pa ćemo to uraditi. To je posao pravi. Ima tu 3 vrste. 3 najjača začina. Beli bubrazi od svinja, puževi i gljive. Ovo je jedna zanimljiva pesma koju je pronašao naš prijatelj Ratko Racković iz Rume, inače Golubinčanin, koja glasi: s one strane Bosuta, bela rada prosuta. Dođi, dragi, uberi je, dok uvela nije. Plovi lađa pašažer, a u lađi moj švaler. Stani lađa pašažera, da ja vidim mog švalera.